Jest rok 2014. Jaksice pod Inowrocławiem. 62-letnia kobieta znika bez śladu. Żyje w skrajnej biedzie, w trudnych warunkach, razem z dorosłym synem. Oboje zmagali się z chorobą. Zaniepokojeni sąsiedzi wzywają policję. W mieszkaniu funkcjonariusze znajdują ciało. Sekcja zwłok nie pozostawia wątpliwości. To było morderstwo. Syn znika. Co wydarzyło się w tym domu i co naprawdę stało się z Michałem W. Paragraf zbrodni pod tytułem Zabójstwo matki. Odcinek 77 tylko dla osób wspierających.